Kardom kadokovi karbiang long aradoan fan sami pini nang lituma fan puthot nili abivu laivang thulo sikadokovi fan sami pini kardom pajereklo kardom nili ithandam jia lambang kela puenlo je ilitum akarbiatum penang an non panta kisungang bongsi cicak nang bom lang la solam si nili ke than pachini gang tung labang ke lan lo athema bulutangte ilitum along penangan constituency along ke la pen ke MAC sitami kengsang aso si la pen MAC ke cholong nasi labang solam the penili than pachini gang tung bang ke lapuan lo je MSC sita teopani consistency alompen penangan arata tumpen samenili birta long pen kachini abang ke lapuson henlo je dak telenga akhai sar sitami Karbi Akhei tumpan bangke lang le det si amithang Adivasi Anparta Nepali Bihari Lahai Akhei phansi kelang musi pasonsi nili arjulong pondong lo noson akhaksi voreng awar sai hai huis tami penang an akeng sang asutum ludun long lo lapen ke longle apatta pusitami penang anatum ke amen che thaponong lo pusom sinili arju ponlong lo nason thaksi surupothar consistency long ke do Dr. Mumin sita aphan saminili arju long lo je amithang garu lapen ke siam bengali la pusona khai tum phan bang ke lang pik te bon sami Karbi Akhei phan bang ke lang le den goreng awar sai punon ajar awar sai pusami ilitum mithang Karbi Akhei phan ke lang pon pedet la puson si nili haladagalom stami penang anche than sai alam nili arjudam long lo la puson thak si surupothar lo bukazan lo la puson thak si em kedo mukud mohanto pusta amithang Assamese Marori Bengali lepen ke Nepali Anparta Bihari lepen ke Gurja la pusona khai to mansi kelang matikang hon sami abisi pathe munak lepen ke ayat awar sai aso sap sitami ke pekpon abang ke amithang aso lepen ke bang kengsang hijan jana khai phansi chipi pon reblom lapen ke arleng atum phan ke lang pon pipin lapen ke arleng tum kidu kisung sami chini dam de lapen ke chini pu sami lang dam de towar hai hui hem hai hui kaselam ajat ansami upilo plotang te amithang kengsang hijan jan arong rupsi chepakla rong nason thaksi penang anadim along MSC lepen ke ke do tala puson thak puson si nili penang an jerpi tumben sami kaching kiche than pen nili arju damlong lo la son thak si kopili consistency long sitami kopilo botangte Pawan Kumar Rice tami amithang Bihari lepen Nepali pen kapre khai pan si penang an lang dam sami arleng tumphan ke lang dam de pin poson si nili arju damlong lepen ke thang awar size sami pipon pe aso awar size sita amithang akeng sang hijan jana khai si Chelangpon lepen ke chipi pon poson si nili penang an abirta sami long lo lepen ke
hawar ke hat along sta non deputy speaker lake nang litum BJP ratcharia tum lapen ke BJP tum vote ke jog tum stami chini lapo Amit Kumar de hawar ke hat mate arling pen ke hawar ke hat polo kadoga be tum chini pet hai labangso district mate labangso constituency dimolong ke asi hawar ke hat mate Howrah ghat aphan sige pudam bukulia pen penang an bukulia ghat mate bolong ko maji pen penang an 9-10 kilometer an bagdoji hala daga long stami nili penang an karju dam long bangke lapuson henlo hala dak stami pene bengali khai kurja khai lepen ke Assamese khai lapen ga kapre ka keng sang aso tumhansi voreng our sai mate aso our sai stami rong rupa long sita penang kopilo protangte amithanga khai phansi chelang musi lepen ke chipipon musi pusi hala dagalom muni datum sitami niliphan penang ana tum birta nang pachini lo lasinili napuson pute nili kethandam ji adim imc em ke amen do piklang langhina long sitami dolang lapen an par sitami langhina long stadu lapen ha oi bhing maslai ke do dim awa along sitami do lapuson consistency long penang ana dim long ili Karbi pen akaprek Akhei mate keng sang so khai penang anatum tiket long dun lo la pen labang so tiket ke long dun pen arleng dum ta kaching hon pen a jok penang an arleng tum stami vote jok dun lo la pen ke pahai pon de lo la pen ke pahai pon lo sitami haladak arleng tum pan ke thang ta matha thipin la election isek unhut pharoisi hini kipi mate pharo phoba kipi la so ahut anvelo rada tumalongke kachingki chethan sitami lapen ke semelang tang sami ketang nilitum voreng over sai nang pipo to war nang pipo hem nang pipo me nang pipo pipilane ajaja da so nang pipo pusai delo te bon sami lahai nang pipo dimbang ke kopilo blatangte Karbi rat pan ke isi semelang tang asom si mandal lasinili district council mate autonomous council team atum phansame li ga chuning rikang tung abangala han lo je penang an keng sang aso khai phanjong si tiket pi bom lang mate MSc em ang hojong si pek pon bom lang le plutang te arni si bange phere meme akisung ang ring thetan lo pen ke non same non pen si arleng mate litum Karbi khai tam han ajakong nang pop bom lo la bange thek dak alam lo ilitum Karbi khai tum phan bange la bange banang en bom lo la bange thek long lor lam lo ilitum akhai phan bange arum nang bi bom lo stami bang aso khai bange aprang na chingthur bom lo aprang na chingthur bom lo lapen ke aprang na stami keng kam chijor bom lo lasi laso puthak nili ki puji damji abangala puhan lo je kadokawe district council team tum sami labang so lam chini sikeme je ilitum Akhei ilitum isi Karbi ang long isi autonomous council labang so autonomous council long ilitum Akhei si chejanang ji an ite ilitum amethang Akhei phanchalang thekthi
bang aso akhai tum bangela bangke bang aso khai mithang adim adet dorep lapen ke amithang adim adelong sami amithang akhai hi jan jan chelang rep lo lesila son thak thak si ladak stami bang amithang khai si chelang rong lo jongsi bang as akhai jongsi bang aso jongsi vurenga war sai long bom lapen ke ajar aso sa war sai stami long bom lo tang te lage ilitu ma ana wan nang chi thidun lo la ilitum ana wan nang thidun lo la bangke lasi ilitum karbi tuma bangke mo mo phisi mengke ku pu bangke hengno lo mo fiansi ingnar wanglo hen tap pu kachiri ji apor hut kalilo na sinnon apor do un hutsi ilitume methanga khai ilitume methanga karbi so tuma fansi em la pen ke msc non mla non same chipi ponang po deputy speakers same chipi ponang po kopia porlo po theke la dake karbiang long protangte karbitum ahemarit lo la pen ke along le lo la pen ke la daksi aberi lo la pen ke la dake si ang long mate karbidet ke do ang long lo khaya dim lo la so pena pot si ilitum kopilo plotang te ilitum karbia khaya phan chot si la dake vorenga war sai sami piponang po la pen ke kopilo plotang te ilitum khai da aphan tesla dake em la pen msc sitami deputy speakers tamila dake chipi ponang po kupia poda thelo ante tangte bang khai phans la puson pipon det ilitum la dak six sidul andar mate six sidul aron atang do tang tera fisami ilitum kupia thelo ilitum bang akaprega khai tumhan pinang set tangkap han ke tangkap pen ke kopilo plotang te munit aphan kopilo munit tu makar chong samin ne puni lapen ke tangkapen chole ka dogovi sami kichunji ningkang sampeji kelong peji la poli tangkapen ajoksi litum adet che jorde puma ipilong riche jorde puma mate voreng war sai sami che jorde puma EMMCS tamya tiket che jorde nang puma tangkapen kupilo plutangte tangka joni kupilo munitu ma piso sami che jorde nang puma ajar ason sami tangkapen kenam labji ason harmukali lapen ke jornang labji ason harmukali lasi lahai bangge akenang sot kali pusini lipudam ji lahai bangge ke jor pet nang ji allam asgali lasi ilitum akhai phan paching thur nangi bulutang te ilitum mithang akhai nangi lapen ke rapsi nang pahai lapen ke rat phan lang nang ji lahan lo nili ke pudam ji bangge nili nudveda vot chot kali same nili khai nili karbia khai a vote pena joksi EMMSC lapen MLA lapen ke CM MP same ke man lahai a vote anam chitu nangia porlo bangge lage radak tu mapan pinang po lage akola dag adim aklong samila dake karbitum adim aklong lapen ke karbitum a anglong ahem arit along le philang ahidi atowar aram lapen atheng pi theng phang ladak marat mareng apian sami ladake kengsang asotum afarman kali kengsang asotum ahormu kali lake ilitum karbitum ahormu lasi karbitum ahormu pulotangte karbitum phan vet sidonangji
tangde Karbi pena kaprega khai phan kopi posi lahai hormu pacherai longrong lo lahai hormu pirong lo kupia thelo lo tangte lage ke matha kang lang la pen ke matha pang ching thik thi ke matha acho we matha krang krang pot achara son sami arlu krak krak athi cholong dap nang ji popot aprang hud penangana konsil tum ke cari aprang hud pen sami ke chok che klem lo la son thak thak se aprang chai nong kona sidama aphie chai nong stami la puna sidun ji po son thak thak si non la puson ke cari bom jong si joglu bom akam klem bom lang jong si ke matha inglang krang lang thang bak be a hemsa kim thap lap kim tap rong lang lapu pulotang te ilitum akhai tum bange ku puson se chingthur thak po bang a hem along kopilo a hemso kim pidam chot po lambange bang ka chelat phan towar salam pi chot po lambange kopilo ajo philo bang tum ka chela ji fan me ki pi chot po bange ko pi chingthur lo ilitum karbiang long stami dim parmena so salong stami penang ana war saidu lapen ke penang ana munit tum phana war sailong palut pon un la puson ke palut pon un along piposi keng sang aso tumbang lut ong mnak lo lage ke klem thek thi bidiga we polo lake kiluder polo ilitum khai kiluder polo ilitum khai kiluder mane council ke do tum se kiluder lo labange council ang bong jongsi district council ang bong office long jongsi banga so keng sang dolop lo tangte peneson karbi phan ke claim dam ning sami chikhang rang ke do vegji labange la pene ke khang du na bang lage banga so bang lage nang khang dun vegi la puson claim hingno la puson se claim nang ji la puson claim rong pele lo po sami lahaya bang ke karju du nang ji lam bang gali eli tumam a methang khai ining cherot kudang ji ili tum methang khai ko puson se ka chingthur poma ko puson se methang khai vorang over sai long perun ji ma ko puson se methang khai de chari rap per long ji ma ko son si msc nili aka de constituency long tin sami pangni labon ji ma lahai bang si matha nang ko lahai ining aro pen ate da khai phan ka ching hona ve tangka maha pen chijori la ang ho ang tur pening je chot dake dhoromallama vilu la dake dapen ke kopilo dake ilitum akhai phan nili ekdom development paching thur po kopi ke paching thur ne akhai phan lapen ke raratum stami pini hemsu long logan stami aning karong pen la so bjp sarkar hemsu long log lo pot la hemsu ke long pala phansi vote jok po la ke karbi khai phan paching thur thek nai mate khai phan ka sing hon nai lo po la puson matha rong taktik lapen ke non la mp election sami nang le po lapen ke election a por hulo pote jok sami chini jok sami tangka ka chahang dai phan mscm akeng ri long damji lapen ke rat akeng ri long sami ako msc tum sami wangji laso ke wang hut ku pilo bultang te tangka mate poisa labang so poisa ka chahang dam ka dogo be sami dami lapen ke labang so tangka poisa ka chahang dam ko an lo bultang te pharo hini
mate ake ong nailo pharopho nili pudam jibang ke labang so pharo ni pharopho joine kopilo putang te ningkan kep ame thang aphan che jordalo nilis pangbaralam nilis tame mane MMC long suri si mate pharopho join that pum join that lo putang te lasso ka join an nam ke nili ningkan kep ke nili lasso MSC labang so aphan nili bang ar pum che jordalo athe mane labang so vot jok that penalang li ningkan kep analang li MSC ang ho ing long po lapan ke labang so ang hoi kang ni tiga bang ke halaso pharohini pharopho alar asuri lo ili tumpen puthot nang kang sip thui konna pensin ang sip lo labang ge rada tum chini ne stamenili nang than po konna pense akuti akror paisa laga paisa MSC tum lapen ke MLA tum CM tum ke long lo lake rada tangka lake rada paisa lo rada tum la arni si sanglin ogelin kichoi phan la pharohini pharopho chu dengdun la pharohini pharopho ajone si ningkan koi abang ke ame thang phan che jorda tanglo lapen ke la ame thang phan che jorda apen a fi ku pilop lo tangte nang suluma nang soluma nang somarlama matin nang me thang lama pini voreng war size long dun puma pini our size tami long dun puma ako MMC tungke nang hem bang si la so voreng war size claim mo pubangge labangge pupilo te bon sami nang li ahem chodam vex tami akeng richod chordom dam vex tami nangli tum long le ke long ji poe ko pilo boltang te bang ka prega khai keng sang so tum silong dun ji athe ko pilo boltang de keng sang so phan ke phere thego lapen ke therak thego lapen ke arleng tum phan ke chipi hai he ka chipi therak o arleng hijan bang ke chingki hai he chipa me hai he ke chipa me phan therak pi phere pi sami bang khai phan bang ke chingki hai lapen ke phere re lapen ke therak re lapen ke chipa me un lapen ke kipi sami voreng war sainon ajad non tangka mahanon sami kipi sami ari bang ke akai sami chingpudang sami litum akhai karbi akhai phan lo plutang te akai sami ari bang chikip thiblu lapen ke adung le dam lo pusami ang phun chite war fit po nang panung kuk po lapen ke nang chingki hai helo nang chingki no rem po am hang chitong jun we po ka phere ka the rak am se am hang api chipat chilot an chitong juan am thang khai phande aja sami chipi pon hate sami khupilo bolotang de bang khai phan lo bolotang de ka phere sami velo ka the rak sami velo thang ta velo bang khai phan bolotang te kang hon sami pathe munak kang jinsu sami pathe munak tebon sami li tumakar bi phan lo bolotang te kang hon kang jinsu ke awe pin ami thanga somar pen mute bang somar aphan si chinghon pimunak lapen ge kupilo bolotang de bang hijar bang ge ilitum bang hijari MMC bang ge ilitum aphan ke pai pateng mate po pateng lo nanglang ponte sitami ilitum akar bia khai bang ke asopo mate asopi apok phan mute bang asopo bang asopi phan si apok kachikam dam thu lapuson lage kilo kam kalima lage
kilu kijok lu tu makam lo bange lasi non adhu vote election ke vang hut bange lasi matha pon pami pensi vote jok nang ji le bange nili chuning rikang tung abang ke ilitum karbi tum CM non MP non stami ilitum labang so $60 ron ke do penapot unan pen bangke bor I pon nang ji ilitum amethang akhai phansi EM ate MSc non deputy speaker non lapen ge DC non ADC non ajar non setame ilitum akhai phansi chipi pon nangi puson sinili matha pon lo bange matha pon lo pen ke nili hin pen same kopilo patang de chuning ri pon lo lapu kali pulo tang te ilitum akhai ke virde ji nahok de ji athe ke bang ban sidu nang kok pol pange bang hi si chowen du nang kok po kopia pose ilitum akhai phan chipi pon ang ji putang te ilitum ke inglong so pinak la pen ke thoya so kali la si thoya tumason ke ilitum dodun long la de ji la pen ke ilitum dodun thek de ji athe kopilo pol tang te thoya so tum bangela bange hi thi kulat le dostami तो वारकर कोगले दोसमी केंग ऑप चुजोड़ पेन के चना चुजोड़ बोरोप चुजोड़ पेन समी अलांग लितुम अबांग के चेलांग उन्दे जी अलांग लितुम बंगे चपचिंग थुरुंदे इस्तमी लितुम इंग्लोंग सो खाइल बंगे इंग्लोंग और रिदा काम के क्लेम तुम साइडे न पेन के हिदिया काम के क्लेम साइडे अपॉड इलितुम बंगे थोयलोंग बंगे इलितुम क्लेम दुम थे खुदा जी लसिन nolom bangge ko pilop lo tangte ajada war sai ka visi arling tum sami jui pong pang lo jek tang to chwek lo ajek tang bang ban lok si ke dolo lasinili lapon akar bitum lapon at ki tu kisung nili nohok arong ruplong sami nili thekdam long lo nili theklam long lo lapen ke nili sami chingin soduk lo nili sitame matha ponlo nili kadokawe akar biang long aphan masi nili si charbak popo sitame nili karbak jifa nili jakong avdet nili jongsi arbak lo nili jongsi ar bupon lo plotangte karbiang longke ningkan siang bong nili paching thur phagon labang ni guarantee pion sitame nili kopilo plotang de nili karbage phan nili jakong ave nili kibu ponji phan nili jakong ave tibon sami non labang so deadlong kachari a district council tum si labang so a long jakong do lasi labang so district council tum si labang so arong tin laben ke adim tin laben ke a constituency tin sami ar bakpon pol pen ke bupon po puson sinili sami ning che thelo la sinili ning che thia teng la puson jong si claim lo plotang te mission lo jong si la puson claim thek the plotang te la ke anutin asi anutin se amithang arong tin along amithang adim tin along labangge amithang si anutin si arpulo je amithang arong sitami charbaki lepan ke chibupon popo bangge lapu kali pulutang te arni si bangge ilitum akarbi akhai bangge nanglitum sami Tripura state alamu nanglitum sami arju longbom lepan ke chini longbom ta theklo la puson si litum akhai stami morni si bangela bangke mandat pol bangge nili sami chini lo halada khai long sami halada khai tumpen ka chingki long lam sinili sam nili malasi lam thesi isi hini nangli tum phan paklang pon po son dak si Tripura len along mate Tripuri khai
atum ben ka chingki long la puhan lo alang litum hemprek ke long je phan alang litum a ok a v mat chipilo alang litum a pran chipilo alang litum ron mai ingthur lo labang so ron mai thama alang litum kang thur alang along alang tum chepahai lo alang litum chepahai pen alang litum hemprek ke long lo te bon sami hemprek ke hang un chit ahut kupilo batang te benguli le pen ke bangali khai tum bang ke penang an abang ke lo charlie bom lo labang so lo charlie bom unahut penang an ke charlie sami chipadu pon ulo alang litum bang ke hemprek hang bom lo te bon sami alang litum fan nili koma tumma po bang ke niling than that po kalite Karbi khai tum Akhei no matharong ji alang litum phan kupilo batangte lo ke charlie a heming pupi pon lo lason se tripuri Akhei tum phan agartala long sami alang litum phan than pon lo je nang litum lo charlie tha nang litum lo charlie ra chepathek o tha anle nang litum hempre khang oti pulo tripuri tumbang pulo nang litum alamar julong ar julu butangte ni tum hemprek long lilo lasi hemprek long ji fani litum chisong po nasi penangana tum ke lo ke char